mika anda nyoye inji musumba ya mula mataji ya chiji muchichima nyoye yose baji basakile memu ni moto wanyeo makaji natoka kulubumbashi basha kufa bitu bimo bizuru beko na tenganeta kwa bule na tengeneza balabala u gouverneur wa Kasai mission kintu abatengeneze balabala bantu abana na makaji bafaka changement na mbuka tozo moni lo wa malonga te tozo souffrir trop kuna na mbujima biso ba jeune boy tozangi misala to na misala te tozo souffrir wana tozo senga koya na ye to mona pe changement na koya na ye soki aye boy to mona ki aye ko ebise biso lisusu ba promesse ya ko pesa so promesse ke o boy na boy te tozo linga to mona pe changement na makambo musu ni bakola ni baduma ni bakaji ni toto ambato abeto kwetu bugelenga kubyanza byetu bwana tumbuka mujikenga kacha twashala tetu jikenga kijacho kushika to fumu kacha watu ambile baposta ni mema banjinyo mema mpebulenga bugelenga kubyanza jikenga jana ni bakaji bakamba jijishika. Mesdames et messieurs, bonjour. Merci de votre fidélité. Merci de vous abonner comme d'habitude. Vous êtes très nombreux. Vous nous suivez. Comme vous le savez très bien, l'actualité reste dominée par la probable arrivée jusque-là non officielle, mais les décors prouvent à suffisance que le chef de l'État serait avec nous d'ici ce week-end, comme je l'avais déjà annoncé. Je précise dans cette partie que probablement il sera là le vendredi. Bien sûr, nous avons vu déjà presque tous les services de sécurité déployés, ça et là, sur la ville de Mbuji-Mayi. Et le chef est en train de s'annoncer. Je vais vous faire des révélations aujourd'hui, dans quelques minutes, en rapport avec la situation actuelle en Mbuji-Mayi. Nous avons affaire à des prédateurs économiques. Nous avons affaire à des voleurs. Nous avons affaire à des hommes politiques inconscients et surtout incompétents sur tous les plans. Totambolaki aujourd'hui, ezalaki ya rokamwa. Na rotige la binona na ba réaction bandeko, tuvomti saluchi abako wajang. Babu nimbakula, baleja ma position ya boavi yabu, ndi sanka kwa kijina mfumo ditung. Mais avis vous partager. Comme micro ni mu faire circuler partout, mu managnon tiena mon micro na chimo la muntu na chimo ou mi kana ou sankani gestion wa benan province mutu. Comme preuve, si vous pouvez bien circuler, ni nous mona boani, je n'avais pas le temps parce que me vouloir en coach. Ni nous mona boani, bime muchimenga miabayon vous bisuku. Moi-même quand j'ai passé, je voyais que c'est trop sale avant quand vous kippez tout. Mais au moment où nous parlons, Badimunga tu m'as dit déservé comme je viens de le dire. Badimunga tu m'as dit kombolola kusukula bimpa nyabayon subenda balongolola. Dilongolola dit c'est pour un temps uniquement parce qu'ils ont appris que le chef de l'État est en train de venir. Photo en image plutôt vidéo no dimunga tu m'as dit mwanayu. Mbula ba kunza badimunga tu m'as dit la ba kwambleye nabu nyaba ijiba mona boiseno chef mufano ko ba surprendre ko fit. Tout le monde est venu cathédrale. Et tout le monde est venu Wetwa Yinga. Bela bula babu etebo. Et tout le monde est venu à Lusambu. Mwina munyangu katutakula passe sous la pluie. Voilà mon quoi takuntoku. Je n'ai même pas su prendre vraiment les images à cause où on voulait une caméra. Tu vous me suis doit quoi ngata image. Mais ce que je vous dis c'est une réalité. Ça c'est quel degré walou qui nous wa moimubi. Combien de fois tu dis belambi la bakulon la timengej. Kaba ibana ngato. Mais d'où est sorti cet argent? Wa benzabidi muni butu kumundankulu. Bendebe la malabama kunza munjil. Ça c'est quel degré wa lukinu? Lukinu kayelu. Ça c'est quel degré wa lukinu? En tout cas, ça m'a beaucoup surpris aujourd'hui. C'est ce que supportait moi le kutukuto anuto. Ba loi tu di ba kulanta antamul. Ni no jomvu yankaye no réaction ya bantu. Micro ya ni venir circuler, mouti ça le grand marché wa bakwajang. Et c'est tout le monde qui donnait toujours les avis contraires. Badi plein d'abord gestion tout une gestion très opaque. La fois passée, je vous avais parlé Babitaji. Le seul service opérationnel Mumbujima Odian au Futichabitaji. Le reste des services quand il y a un opérationnel tout. Quand il y a un opérationnel tout. Donc c'était déplorable de constater que Bantu Ndaïko direction provinciale direction générale d'Aniba. Moi baka vubu ichito bison se bisu kubie babi akach hatu togolo mi yakunta ujama na sheni no emumputu
Mon ville mi babi michi bitu bitu mon mangerie on soit bako sa michi yo soit propre quoi chef de l'état bako sa balong le là mu kuwela côté en ville mi ba kuji ville mi ba na Sainte Marie ou ende mutal ku club ronso bison sa bitu mon mangerie bien subidima quoi gouverneur jusqu'à même hier quoi gouverneur kunu tubama na ku résidence officielle au gouverneur mbalongo la kunjila ku bamana ku gujima bi pas propre ku yinga ku bakandra mais tout ça pourquoi tout ce temps ici vous ne voulez pas le faire quand vous nous bien zabochi mais c'est pour un temps le chef va venir. Je demande aux services de sécurité, les services de protocole, les services yon su ya chef nous voyons que chef ou ça si ça joue à tout quand même dans une voiture camouflée à patouk et ndaka na mwana chimenga. Et ndaka na mwana chimenga. Le chef doit visiter la ville. Le chef ne doit pas seulement écouter Binoun Mwambilabito. Parce que vous êtes des voleurs. Vous n'avez aucun autre qualificatif, aucun autre nom qu'on peut vous donner si ce n'est qu'être voleur, c'est tout. Ça vous suffit. Parce que maintenant, c'est de l'escroquerie. Faut nous dire nous tout escroquer tout petit peuple. C'est ça, cet argent-là que nous réclamons. Mais regardez ce que vous êtes en train de faire. À la veille, non chef Kadioul, regardez ce que vous êtes en train de faire. Ça, je ne sais pas, ça, c'est quel degré ou l'oukinu. Nous, toi, mis les biches. Hein? Nous, nous, chef, ou nous, tu bima, ou ta chimpi, comme ça, et bois, nous, nous, les biches. Qu'est-ce que vous allez dire au-delà de tout ça? Donc, c'était pour moi surprenant de constater que quand on a une conscience, tout le monde qui vient, c'est un voleur. C'est ça, mauvais, c'est mouche. Tu dis quoi, moi, quoi cool. Tu dis quoi, moi, quoi cool. Chef, ni calme, coupe tout cas. Dans cette voiture camouflée là, il peut sortir et aller visiter, tu me regardes, même moi, il n'y a pas Nimpa tête mission de j'ai déjà lancé les défis. Bibanda biwe quand même mon ana ni chef. Njino funda banu yata kumijimu. Bons. Kwa banu même chef kuyata bantu bons. Tsaka ko kuyata bantu bons waba. Kubumbushi. Bons. Ke bulu bantu ba pia bina ba ya ba pita ko examen ba bel examen ubula oui. Ubula oui. Moi intervention tu bon va bana betu misol. Muko abuju amba ni menyi fun kukatanga. Njinkema. Lubumbashi, chaque jour, il y a toujours des choses qui se renouvellent là-bas. Kolwezi, tu n'en parlons même pas. Tais-toi, tu dis bajubuilani, tais-toi, tu dis bela, tiens, mani nintilumbu kai tomu kasayemu, chinyechi, chinyechi, sambi wakulu, sambi. Lo janga chila nimbulo babu ine julu, habula binu somba kushika, malumi na tu iman. Degré caillé ou non couteau degré caillé mais tu dis on ne se fatigue pas de parler chef Kadioul manyani nanu ba mwana mu caméra ba mwana ni chef manyani binyi mwambi na shika bia tukation binyi mwambi na njino fund ça c'est un avertissement parce qu'on se pose des questions à part dilwa jenda ni haju walu kiti tuka na chinchin ani tu dis bon so mo nguma mu tsaka di walu après tsaka di disparaître. Je m'adresse à tous les services de sécurité, à NER, partout, tous les autres services. Faites en sorte que le chef visite la ville de Mbujimayi. S'il vous plaît, rendez-nous ces services, rendez-nous cette tâche. Cette province ici nous appartient tous. Cette ville ici, c'est la nôtre. Nous devons faire en sorte que tous les villes les incompétents doivent dégager. Je vous laisse d'abord suivre les extraits parce que nous étions là avec notre micro-baladère et c'est tout le monde qui avait voulu vraiment expliquer au chef la situation en Mbujimayi. Mais je vais résumer ça en quelques mots. Bon, chef, moi, Kwangata Kuma Desiderata, il y a population vraiment en compte. Merci de votre fidélité quand ils sont là. Demain, j'aurai un plateau spécial sur un dossier à Nouaba conseiller chef. J'aurai un spécial plateau demain, dossier du concerné à nous bas conseiller, bas proche, bas chef. J'ai eu de révélations. Il y a notre frère à Kinshasa qui a un problème où de vous en conflit, ni SNCC. Je ne dois pas tout dire.
Mais l'affaire était déjà close, l'affaire était déjà vraiment à terme. Il fallait que non, bafuta moi neto falan yen. Mais il y a main noire là-bas. Demain j'aurai spécial l'arrivée chef de l'État, donc je dois donner beaucoup de détails. Je vous laisse suivre jusqu'à la fin ces extraits sur la vie d'Embouji. Bon, ça va, c'est déjà comme annoncé, je crois dans quelques minutes, nous allons nous introduire dans la population pour donner quelques chaleurs en rapport avec l'arrivée du chef de l'État, le président de la République, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui doit faire son entrée dans quelques heures. Je parlerai même de 24 heures, si je ne me trompe pas. Alors, la population trop impatiente et tout le monde en train d'attendre la suite. Tout de suite, nous devons passer à l'exécution aussi, le micro-baladeur. Chacun pourra donner son avis. On est en train de tester. À présent, nous sommes du côté Bakouadianga, précisément non loin du rond-point. Je crois que beaucoup d'interventions seront au rendez-vous et d'ici là, nous allons nous jeter encore dans d'autres coins de la ville d'Embouji-Maï. Eva Patrick, merci de vous connecter, vous abonner, tous nombreux vous êtes. Partout vous nous suivez à travers le pays, à travers le monde, dans cette tranche d'animation. Kwetukundela, Sosola, vous êtes partout, merci de votre fidélité. Et nous continuons toujours. Chef de l'ambition, faut me dire que Bakulo est à l'auto, faut me dire le cas du Monsil. Au moins, il y a une Antoine Bila. Ni ngambila fumu bwanyi baba yetu bayeta ko mijimu ya kweza tetu bantonto jitu timala munyo utufikisha utusami neno banganyi bantonto bajibe manenyi bilamba kuinjili munyo utufikisha utusamisha fumu gimu mala ko bwalwe bwanyi ko munyo na ba fumu yenza bishi anumusha muntonto je tukapela ko mijimu ya mibo yatakala kwenza mijimu ko ya bamama bezo ko ya talala mujimu kai Mumu meme nyumanya wa kuplante meme weta nuka pitale nyinga asa maison somba tala lambanga ku plante. Est-ce que du kamwa kidila kwa ka julo ha? Nyinyi mecha ba be ba ka jila fumu bwali. Badi badi lo ba ku ba jila mbanga nywe wani baye. Babu meme nyumba yani na shabana ba tujantu ka jilo. Okay, du kolonda petit jambe bebis. Nyinga bana teta bu wani fumu wala tika maka da tiye ba papa yeta mudium. Fumu alon kamwa jila wa papa yeta mudium. We tu ensin. Meni pala tu budium. We jina ya banga. Mbuyi. Ujuma ya fumu jenda jina. Ngani. Chilombo Tshisekedi. Inje akajulo ajushinga bwana akwenzela chinyi wewe wa d'abord. Nyinjinga bwana angenzela ampesha makuti. Bwana ambwecha mukalata. Ndoka kalata ka chanani. Kadishi mwamba bantu balonga kalata chanani. Batu tufuta. Neno nufuta. Mwana ngandani ka tuka tayika. Unataka kutaka tayika. Okay, mama wewe amba bishi mfumu kajulo jumwambira bishi. Mema tatu anyumulela njinyemo mwana munye ngimana munyemu mwanga nyimakande mile vertige ngwata munye tukaje tulela ka tuyinyi cha kuja ka tuyinyi mijumu ya kwenza baba yetu ka be mijumu ya kwenza pinje kajulo chuji bokumwambira nchini nyinga amenye mijumu ibanga baba yetu kale benze mijumu kale baba futa tukala tuja bimba tusoma nyibana myaba mitalala est-ce que wakamulongo lo jilwa jenda tubinjira nyalo tukamwanga jile tumwambila malo yetu tatu fumu makasagaji munjili sinu bajila nyeke nuloke nukajulo chinu jibenza chinu kabele menshi kubwana julo numwambira chini yo twasagidila fumu e province wabu wachilelechi bon fumu tutatu musagidila bwalu mwani kuleje ni fumu kinwa balu bato fumu mwa peuple congolais yonso tudi tumusagidila bi musamu bi bwachi bwalu mukade mutole menshi ba wala province mwana ulwala kwa baleji benda tudi nchaku mwaka jile ndisanga yonso yeye mumaya chenzela province tulomba ba peuple ne tubikala lutulu totetu bon sukala mafumu Felix mwana wa munemo même nji la grâce mukenji wewe tu ensigne même nji chauffeur moto
udiambila mfumu chinyu kadi makasakadi munjuli mwambila chinyu njingambile mfumu ni tetu ba shofere munya wa ichi chintu chibiri tutufute bita jinjili tuli twendeli janu mibi libishinga ni batwele ko tumenje mikando tukari tusumba bintu byonsu bya moto bidi muntu yemu ninyi byatulo muleja nabi bidi momo kadinjili tuli twendela kayene itusangisha kabili to mfumu ba kwa mai ba shofere banyichi mvundu ba shofere banyichi mvundu a travers njili tuli tetu twendele mibi bikole menemene nono futa bita kama banulongolela njila to kabena banama ko tulongolela njila to asinji mwana bela mala makunza baba nkulongolela manjila abimbi abu tetu tuke bakabujimwa mbele bulaba bukunza mwinjili toi Sekidjila le peuple s'exprime peuple du Mungati moi dit et d'exprimer petit à petit ni tout voix vie à bantu bonsu il dit partager tout dit kala mumbujimai kasa oriental kuliseke kunungundu abakwa jang bantu baje bakeba les gens fumu malu abmashila shilanga no fumu akula kuje bangani ya nyimbuyi beni depese baba to Angela heta lutulu je bangani ya nyimbuyi je bambuyi ujo amila fumu chinyi ngamba watu basule beni depese wabatagwile malu beni depese benza maite to na afuka bile wezi ba deputy ba depese bene muchima baite to malu avu bene kabile benza awo benza bis benza malu maite to na bene PPRD kuchirambe ngabalo bantu arte bantu bafumu izo walute shebe akuja fumu jukulonda kwa bene bantu ila wewe mfumu kwa kujukulonda ndo bantu bafumu mamiso baba ulo mfila carte abumu tali ku carte to file sengi sa kuchirambe wawe kuita pinde bantu abo baba bangu china bwanyi tutekumbushi mali bya kucha kichi mfumu lo bangu kule est-ce que nous dibajulongo lo kwa Kidjila d'abord mfumu bimpa fumu tumawaje bantu bende babenza bajwe zangu ndi mumbene muchimo yao kajulu ujumwambila kwende chini anji tense jina ngene mema nji Aron Kalonji kolesha nji ngambila mfumu waje tunga mema mweza buni nji mwana wa mwena Kasai bwani teturi basangala banyisha bwani bukalenga twaji ko kwetu bukalenga pour la première fois pinjeu turi ba mwana ni nous sommes totalement négligés de manière que nulle part ka kwene chintu nanchi mwa chili chenda to njile minyangu ka et surtout à l'extérieur boalu batang l'extérieur bintu byonsu biri boko alimenter mujima yeu biri bimboka konseka pinjeu na bienzeka bishi haji nseka yonsu mifo ka kwene njila to bio bienzeka bwani autangi l'extérieur udumwa kwa alimenter mujima yeu byakuja kuheka mushinga extérieur ujo akula muje bajimanya misoko kainanga nanga misoko tudini ngandanjika tudini mwene jitu tudini katanda misoko yonsi minyunguluka mujimai ki misoko iri mwakutangira bakulongolola njila de manière que byakuja bikala bifika mu mujimai halukaina mushindo kufika mwabeni byakuja to bine bantu byakuja nabe haita bishi bikana bwani njila ilongoloka atangile njila atangile ni ma affaire sociale a bantu baheta mijumu baje retrouver c'est ça notre objectif Mireille Chibola jamba bishi njingamba bwani Felix akula ko kubwa bana bamuka sai bakaji kaba chibalonga kalasa mwana bunyi bwa bana boso bajibima na wabeo kabena balonga kalasa to ababa ya mutubuji ababa ya mujitela ababa ya kakuchiri mushindu to tetu tujitu ya utukati tuana bilambei tulonga kalasa eshaka njila ningi satu baleji batufuchila magota kabichi mushindu to anji mwana ni byakolo ngamachi mushinga kaba yiba nsumba mabaka mina kayuko twachele bavu bambani basela bana babaka janu kudesa bena bajibalonga sengsa tetu bina bajibalonga mabaka kayo bajibenda shemi otobina batujiba kumane bajibenza mujum kabena ni bwalu bwansong bajibaba kenga shomu inshile mu bikol ndekelu babanyi kutombola bana babenda bakaja eunijifu bakwa bakabalela bana bele ni mungu mema nyingamba di Felix amanye tetu jibana babu tetu jibana ba mu province eu yamanye ni haji ulo elela province wetu meji amanye bwani haji uya kwabu amwana bwaye ya kulongolola kwa kwabu alwalongolola ni kwetu kumbushima yeu tulasa njila yosu minyangu tulasa bahwekesha mushinga mbamba ni jilonga ja chana na jiji mana ni wo baba balonyi baba banga kufuta tetu ko twena bamenyi chilomu wetu mwana angu to chilomu fumuto ambile ni ninu ikish jikishaka jishika bidugo bukula kubanda bukula haji ulwa anje amanye ko ni bana ba mwena Kasai mama Denise Nyakero atwele la menshi tujubutaka atwele ni bwalu bwasongu to bonane muchisalu mutu kabena na shaba tusumba to kabena na shaba tusumba bako mersaki jijila
jamia je katwena ni bwaluto wetu enza mjimu gani mema nyeye njimbanda mpweka ni tubila matwangombo yetu bwakala kweta senganta ni sa chena mumanyeni njibwa kweta mujimu mukwa bwanyi china bwa kweta kala sakalongo twasegejeli jilo jambi mema njiwile katamba njingamba ni njini sanga jabuni bokumvoni mfumu wetu utuvu basungula 100% ujulo munwemo kadi tudi twambila bana betu bajikuwa akei bwani kabendeshe mfumu wajitunga munjile ujiba longolo wakabu jimbo woto bayeko kunenda njile wakabe kamwanga bwa kuleja mfumu wa munani kene kacho wanta bwale nkimwenza chintu nanshi chimo kwetu kunwe kutu bachi chamba kulwiba kunjila kutulasa tudi muhula tulasa twetu twakalenda mujishi muhula mukansel baleja mfumu wajitunga myaba yonso bwani mfumu wenza hayayi atwelele hetu menshi hamutu akumwendeshela anu mukabu jimbwa kuyikumusombesha ku metropola kuyikumusombele kwa Equinoxa kadi kabayiba muleje myabiji minyangu kato kijishinga jetu jitu ditwamenka sai orientala nkafu kabene ni bwalu nansho mubudi banji kutwenzele twetu chikole tudi tufute bitaji tufute mujitungemu bitaji abi tudi tumunanu biya kwa chanana ba gouverneur batu basungule batwenzele kabene nchili batwenzele to baloro bwa kufilana ngwazi kimalo tuwetu balongolola bubena ka sai orientala bwani bambila mfumu waditunga kajibalekele kumwendeshela myaba yiji milongolola to bakabalongole myaba eyonje baleja kakabujimwa malaba makunza di benz bakabela kabujimwa toki manji kwele to bela malaba makunza malaba makunza tudi basobwani bamwendeshele ko kunjiliji kayiyi mwene kanishinga yanze mbwiji benze ya mafieito bamwendeshele myaba yiji mikale minyango bwani haya mfumu atulongolwela atutangile tubena ka sai orianda akwamije bangani wakula kune kunyinda ya mpyanga mado wetu enza chini mema njinji mabujimi akula tunijam hana kabena ni mushinga tanyila mfumu wajitunga kwaka umwena makuta kabena befuta bantu chirima toke ngiturimane katuhagalu kasubulebu njira turi tuvila wa mwina jitu jibina twenda turishinda twafu twabutukubonsi njira riboja bintu mugasai uluta tulwarikema sipertije nsomba mufuku wachomba muhela njima mufuku wachomba nje ufuta sipertije kuchilamba sipertije kayimwa kushiya mwabato njira munyangu ufuta sipertije kuchilamba nchi kuchilamba tufuta chitaji kuchilamba kuji chitaji kuntoa eyo chitaji bachi bigila ni expertise bara bigila expertise kuchilamba mu français twata chitwakeni katwena chakulya katwena chakuvuala tete bakaje bakamba mema liwakula njindaye mpyanga madolo sakalo akanyike kahangu bantu babutuku munjila njila munyangu fomojulwa jijandekelo akula mukasunsa kamo unyuma mwandele lele kwa kunjila jitumbushe mai njila munyangu twasakijila mamundai certainement an munkachi mwajumva avi ya bamani bakwabu Toi, tu dis, Moutsalou Bako Adjanga, mon Boujimaï, Kasai oriental. Fièvre déjà. Badjula Djanfoum. Bamani Bako, Badi Bakula, Badi Bakonka, Foumukadjou, Loi, Bidi Bichi, tout ça, qui mange tout bien concrètement. Tu dis, Bajingatu. Tu dis, tu es ton voie vie à Bamani Bako Abou, tu as battu un bas commerçant. Babou, ni bikala mwaku, jitenja, ni kou exprimer, kouleja, besoin, yab. Balo bakule bikola papa eva to chikondo nchechi mfumuka julu baji mungachi mwajimanyisha mfumu malonso mwambile bachinya julu mwambile bwa majenga tu dikoku nawo ni zaleni mitusuma tuweke shira koko makuna tukabele koko mijimu itu mwakweze koko tutukeba ko mijimu itu mwakweze papa weto nojibisi twetu jibimpa neno sinu jibimpa bakwa bajiji nungunyino mfumu makasaka munjila uju mwambila chi kaji munjila tutumwambila ne musogu shintuluka koko kamwena nzembwa kamwena mai ndundu abukula mubanda katu tumuna mushinda babu kutuha watatu kwansha bintu to bali miba kimba mufuta baba mushula lele baba mushula mala katone banje kumuna ba mushula banje tukala tumuna makuhana to mikanda mihita bunyi tags basalai ba policie amuna makutangila ko kubwalo Meme ndi shambu Emmanuel Kalalanga shama twasida tatu shamu tukeba kumanya bantu babamba nye mfumu kenu lo mwabo mfumu kaji makasa munjila chini bwa kumwambila muchiko sunchini meme ndi mutale ni mfumu kumanyi kutulanga tetu cha kumpala ampala to bolwa tutumona bwana matata mponyo uvu premier ministre kwa bungushala bukumputu jete laba kindu kwimpa kwa dikem kune kudeza tulani mutuje munungu ni mikidi ni kwa mai njilaka yikoko yinga wenza ni bundu mfumu kale ni wetu tetu tubona kumujibashu ndro ko kupenda kindu tula mushindi onungu ka kuyimidimu jeunesse muyitabunya bashala bina muchima banzolo ditunga difode osijala buka kasi ba mi projet chile jolo ba balongo lanjile chile jobe balongo le ko balongo lanjile bilani
la mi to bumbia mu disabili ali yezu lo lelo ala mala ko to bunyi bolu bwenzeka ujo ambila mfumu muchiko suchini mfumo di ulwa alesha kudanga danu munanga bana to tuba kenga bikola tuba chance na province mi ko abu kasai mushala chihendo dan nyama kasai mbwachi bolu bwa tetu kenga lwantu de ku babene elongole lo tukune ko disanga bomo twasingangeni yani mema ngozika banga ujo ngelela nunku fachi mulwanyi taba ino jini nzala tujiniza le yaje kama tatu wanye fachite mutu amele watumbula ngumba batembele kuchisanji kuti bade pite tumbula ngumba ya milera tuje tukuta tuye kuwese atutakula tukabumbula ngumba kuwese katoentu yeto nimpinje utukaiti ni mu December matala kaya hweka bintu byose ni bibanda tuje tukuta to jikenga jitabunyi tutumwambile bwanyi bwalusa lwanzambi bintu malu ateketa kogo mukongo makula ahweka bisalu biteketa tikala kogo tuje kogo dollar ihweka lelo naikaji desa ensis bafuta kogo bena mujumu atutakulanga na tukatutuma bana mukalasi apara atufuta magota bana bafubalonga biem kajika cha bana nyitu dasa nto achanana kacha bana banshi kimutu dasa achanana kakwena bwansongo to bana bagaba ya basomba bijibishini bwala bala bafuta balonge shito mwana bana baye mukadasa muduze akwamba minita bana bali kidambelo kakwena jilonga to ilifona shibika dan tufuta muguta magesa bana bigala bayita jilonge shijimba buvo bwanyi teto aba waka twambile nyi basalai ni bampulushi kibantu ba muchibombo chanyechi kaji tuji mwana tetu lelo bakaje baba salayi bampulusha 160,000 aba balong mu université ndundo abukule 5,000 francs mubisali mwina mutobweche kabayibula tutukwanga nyinga jibantu ba mubibombo byende bijimoye bibinga binayi bikabiula tini chikondo kacho jimfumu wako tolela ko kumenja tubandishile ko kuyetu jufutu lumu lujulwana nyanu bakaje baba salayi kibajukulu 160,000 francs kakuyibwali bwansongo provision muntu jumwa kwenza bishi kalasa bana bajibwa bafuchila bishi bafubina mumbula mataji bafuta 3,500 tutakula bajimujimile jimila ajujibwa kwa abanya bana mwanda mukulu jumwa kwa abanya yinga yanyu ufuchila beni université ambile ko kumfumu wetu atwelele ko kumenje bwalu yayi utufuta nawo nasho muje mantu bajilaka na bisalwemu bijibiteketa kachumva nkulomba tutuwanyi twasekejela wabuyi mera akula kutuna beton bangulula eta lutulu tutuba abibimba bileji makasakaji munjili tuambila kutuna chujwe mulongo loba kumwambila nchi mema njimulongo lenongwewo meswanyi njimusana kwanshika mumwana anje mumwana njingani ngukuti pinja biti bangambile ni ujuwi uruntu ayile bibemba vuto eshalele luchanza kuchanza kimbwana eshe mukwa mutu yameso tueshale twelane ndo moyi mumwana bwali mameni maboko pembe misapi pembe moyo wa mundo wenda pembe muji mwana wetu tetu balele tetu wetu mumbushi bayemu haji mwana wiye si urumanyi njibwa kubanda kalonda kapira no kujilegele kulwako kujitai hasho abukole bwajisanga woto papa noambie fumukenulwa kenulwa nyawo kajulu eske nujibajulongo lobo kumwakijila tulibajilongo la bikola mfumu wetu tetu tulivuba mwinji la bikola muntu inji sanga jabonyi bwajilo jeni muji kulonda mpinje chuji mwambila nchi nji mwambila bwani chimenga chetu kajilo mfumu mwina bwa kufika mukasayi ketu tetwemu tumujingela nujifika jilenga tetu bana babu ba mukasayi kali chitu tumulomba nchani bwa mumanda yendemu chakutwenzela ichijanu chakutwenzela njila d'abord njila waombuka no mwabeu ni kukatanga kiluta tuliteto ndalo apara maluma kwa ngabunyi kali bwa njila yeye mutwenzela kunjila kasayi ke twaka naka hehela ku maluma kwa tuhanga mushindo wa kayo katanga kayanga kasumba bintu bwa manga wa njila bwa bintu yonse kene merita kubyela mu avion to bintu wa bikele ni tubyambwisha kuhanshi ku mashinyi nufuta bujitwa bukilo yenze bishi yuhweka pinje bitu bambulo kwa avion kilo idi share ye mutenzela ko njila ya hashi mwabeo ya kumuka no mwabeo ni kukatanga aho kai kijisanga de tetu benaka sai tasekijila tufumu kumbelu ni nzala je amlo ko fumu atone chakuta to fumu waka soko musingo wakalasa tulongo ko kalasa mwabenjini nsale munda chikemu fumu niyo mwaka zone ko bwetu tetu balongi dushingo tufone tenzili tubasungula ku chilombo eto atuma utamuka la samagola nindo bagufuma tukwachishe goku
atoke shirgo mushenga mukalasu kuchi mwengu bwambila fumo wanyi mema mwabiu Moko tele sitasi déjà la distribution ça suffit. Ano mubako wajanga limunga chumwaji observer tukaji kuluseka ndo bahani babintu tudi muchu yuya. Déjà on sent que dans 2-3 jours fumunika la makasenika la munu mo mbujimai. Donc bikengela ni toi ce qu'on voit température ou population chini badi bela menjikai. Badi bambila fumu chini bantu babonyo bien to akula ni to amba ni fumulwa kali bantu bon so bakaba kushukuru kwa mbila fumu chikosuto. Muntu udi mungachi mwadifila majinga nga population mujimu boru to akudi hetu igena bano jumvu la peuple mwina ututantoa kuila matu konsoa. Donc c'est là on est tuji mungachi mwadi tourner atumbuka ni tuenda 4 coins yonsu ya ville wa Mbujimai bakumona makunu hesha. On vous avait déjà annoncé, c'est spécial, l'arrivée du chef de l'État à Mbujimai. On est en train de tester la température selon la DEL. Nous devons voir comment le peuple s'est organisé pour recevoir ou accueillir le chef de l'État pour la toute première fois qu'il est président de la République démocratique. Tout le monde m'a dit ma avis à Bantou, on peut partager ça et là. Toi, ce qui dit l'avance public à Batoulonda, partout à travers le monde, papa ça aux États-Unis, vous nous suivez, papa Gilbert en Afrique du Sud, nous sommes Mbakwadjan, apa Mbakwadjan, moi nous. Moi, nous disons quoi? Pour nous dire côté les champignons, Makasenda Kadmonji, du Mambilati. Wizi gwina mbuyita mujitunga turi tukenga wala tutugesa no wo mulamba nasha kumbe jitunga gajene insekurite to nemo jaba wambwela na banyi ba bintu byose mushala nishikonje kabo itujila mwaje ni muteba tutabingo mekona nasha kumbe konde ni lelo kachaba ngata numanoti banauni baba bwela na be bali kweta solution wale mwatanyela kwa kwa sécurité katona ni sécurité to baba peuple tukenga bikoni tuji ni ruta kulabuni mumba na mabwizi ya chicha nyabili bana maya jitu bijisemanzi uruma kukumbaja ndundu amatala 4000 jibakai obuchi kali byonji jibana baja uruma kuyisu mabishi bana babenja amichirunga tangila ko kubwarwa jitu tulipasa mema ujuwa kulewu njumwena mujumu wambula matati ngeze mujumu mwijena haturi to akula hanga chaba ku hula jina janyi hamwa bo mujumu kubangila ku 2019 chena fuchi boto chibinjinya ku mujumu wako baje bambigila ngela ke ngeze mujumu wa muninzal njindo muchisalo ya mumpinje kwa kala kujambulisha mwaba mwino turi to hanawo basalaye baje batulonda benda batuloba masenganta ni sa baba yetu kumbelu bakrezer kabene baheta jifutu kabene ni mijumu mina ya kwenza to haturi to akula baba yetu bajibenda bafomu yitu mumbongo tetu bakashi bajibenza mujumu wapo katwena tufuchibwa to mfumu atangile bwalu bwa bakashi bakamba atangile bwalu bwa bana bashiya atangile bwalu bwa balonyi mutulasa tutokula muhamba nikalasa bigala balonga chanani bajiba tukengesha bikola kujibalongesha kujitukuni kujitukweko tutufilano makutu kibwalu kai tutwamanya mfumu atangile bwalu wabo bikola mafuto abantu mijumu ya abantu ikanguka bwanyi tumona bukalenga butu bashila majebu tusangishibwa tuele jibo kumulu bwanyi kwa wetu wasana kuyagumpela kwenzanyi wa yakititu tulomba mfumu wetu kibisenge bitu lyaje bya mulemu mimi mwena mujumu mushima njinkenga ni bana ndala nabu ninzala chibi kujituku njinya kunyi ngaikenza mujumu chene pe yeto jeba jino ambini jingani janyi jine mema njichibangu ntumba si bwa kuvuluisha mfumu mei avuye mulutulaya avuye mulo habonzolo kabivwa nubwanya tuambila te tumuelela tukanda to bivubwanya bienza tubimona ni meso uvu mutulaya ni vie sociale mwikala mubi mutama hanga somba andi somba mema kubukalenga nanu mona vie sociale udi wakana ni lelo katwena tumona diakana dia vie sociale mu province wetu nanga mu Mbujimai monyi nyaba mikwabu mekujanu lutatu umona tulasa twina twikala tukesi tuabana kulonga mu gratuitamu privé mi tabunyi
mwana uduheta muntu mukwabu mwaba udi yamu mwaba udi muntu awu ka udi kalasa ka gratuité to mudi ma privé sinje privé awu ka kuimushindo wani mwana umbuka aya mwaba udi gratuité to. Ninasema koshi tunatumika makaji tunojia bapantalo hakuna makaji natoka kulubumbashi basha kufamu bitu bimwa bizuru beko natenganeza kwa bule natengeneza balabala u gouverneur wa Kasai mishone kintu abatengeneze balabala bantu abana na makaji bavaka beko napika bantu bena nyangana makuta me tunangaria mbujima iku naleta na buluma bantu bena ria ba mama beko na bena pika bikwembe chini banasema mibaba tafungula bafungule abana tokea Lubumbashi natokea Lubumbashi kule mabalabala banatengeneza mzuri tengeneza trebe manyumba bashakweka bintu ba mama unaona ba mama bena leta na sante umu ku Lubumbashi kubia kushindia kumbujima kule kusha kushindia umu banasema ndio mubaba Felix mwabo ni umu atengeneze umu ndio mwabo ba mama benaria bana banshia bashekala mubalabala abana nakakwenda baba bebe ko bekale to bavevu bashekala batoto mu masomo bena ndama bengine ba mesie bena lomba malaki makuta me ni masomo ya bule banasema tufunde masomo bala malaki ya bokuria mbona ne me banasema ba eleve bende kafunde bya bule na hata mie hapa niko ninafunda masomo ya bule me bena tulomba pa makuta Felix anasema mufunde mintamiripia mwebo na kifupi sasa yeye mwenyewe unakuya utamonesha nini ndilo unasema ndio unafuata utamonesha nini tunamonesha paka tuangalie ko balabala tuangalie ko migini yetu makuta makaji atutengenezee ko bintu merci sana merci mema ndi mumbu ka munemu kanyila mfumu jugudo mema kuya muchisasa tumufika muchisasa numusanga na chisasa chimpa bipolo mushimai yonse mufa bingi mumwana muchisasa ni bingi mumwana mwetu munemu mushimai ebinga bikumbana to kumwajola munemu atiba kelani mwaboje mwabwina muje mwibaka muchisasa mushila yikalana mimba munemu kapeza kama aksida munjila ma aksida mwenye wachinye wanjila mikesa mushila tisikesa muchisasa ndishila mina na yatu kepwi yaya mwanza kune mulba wetu te tetu bana batu atenye kujikisa jiko kuto nani mbushimai mwina wetu tepa chibi mwamba mwela mkalenda mujishi kalenda mujisha tukanenda hasa to tukwa sana na mujisa mujikwe balasa kwa bamula nenda baba kalenda baluba mulba wenu munemu tena mujili wenza to bien bon match yandeni bon match eza calme na mokonzi ao ya kala te peut-être dans 2 jours akweya oyebiseni tozoyebisa mokonzi toponaki epo tomona changement na mboka awa tozomona eloko ya malonga te tozosouffrir trop kutu awa sécurité eza te tozolala kaka na insécurité Félix toponaki ye aza mokonzi na biso ya bakasayen te aza mokonzi ya Kongo mobimba toponaki ye biso bakasayen tosepelaki ke aza ekolo na biso tala kamera ta mokonzi ya Orlando sikoyo Félix awa tozomona eloko ya malonga te tozosouffrir awa na mbujima biso bajeune boye tozangi misala tozona misala te tozosouffrir wana tozosenga koya na ye tomona pe changement na koya na ye soki aye boye tomona ki aye koyebisa biso lisusu bapromese ya kopesa biso bapromese ke o boye na boye te tozolinga tomona pe changement na makambo mosusu neti mambo nini olobi te loba mambo nini boana posa mokonzi ya bouger balini neti mambo nini alakaki biso na bonzola awa alobaki na 100 jours soki azwi pouvoir miba ekola mboka awa tozomona réalité te miba esala eloko te mboka ezotambola na mibwana soki ezotravaille nde bato mpe bazosomba bambi bazoteka nini siko awa tozomona réalité moko te 100 jours esi eleki nango oyo sala buloni nga na mosala te nga chômeur otanga natanga mwa muke kitoko merci tunashukuru sana tutaweza kumupokelea shibote tutamupokelea tu bien na vile atakuya na vile atashuka tutamupokelea bien tunafurahi tu vile chef de l'etat yuko nakuya hapa tunafurahi kwa tufanyisha kwa tu mambo ya bien ndio tunatafuta huko Kasai huko Kasai adie ile mambo yenyewe ile mwana tafuta tunapenda makazi ingie mabitu fulani ingie hapana ya bashino sasa wewe unafanya kazi gani mimi niko chauffeur moto ndio kazi yangu shikalaka na kazi nyingine mpaka bu chauffeur moto ndio mimi bu chauffeur moto ana kazi tunapenda makazi ya bien ikuye vie wangu batu bebe ku makazi tunashika pana okay asante John Chula. Très bien. Le chef de l'État est déjà en route. Probablement d'ici vendredi, il va atterrir et c'est sur le sol kassaïen. Quelle est d'abord ta réaction? Oui, nous sommes très contents de le venir des chefs de l'État
nous sommes prêts à l'accueillir. Et aussi longtemps qu'il est notre frère, nous sommes là, nous les soutenons. Mais chose grave en eux que nous voyons les Chinois, c'est ça surtout ma préoccupation. Les Chinois qui font que exercer nos jeunes gens des grands travaux et qui ne donnent pas le salaire qui correspond aux travaux là. C'est ça vraiment ce qui me fait moi mal. Hein? Alors s'il peut revoir ça, ça me fera moi du bien. Wa mutu jibungu ba ni mfumo wetu urini chaba kulo munda mwa tungemu kachiwa ngata bugalenga katene ba ngumona tetu chilombo wetu tetu to ditungedi njifwa ditunga kajena ko kuto tuchena no mukasuba ke tukakachena kalawo kikachene ditungedi munkache mwaji suba muditungemu kamwene mujimu na shumwe elu jibantu benza to muditungemu mujinzala mi tabunyi muditungemu bantu bonso badiana badi debrier tulasa tina tufumfumo mwamani bana balonga chanan ni mwe kola ya mbula mataji baleji badi ni bafuta kabijanu makut ni mpinjeo muditungemu bantu badi balala hamelu muditungemu muchimo mwitabunyi bwanzala kakwena muntu ni mujimu munda mwaditungemu to mijimu ifibamani badi batulongolela njila badi batuelela nzemu badi batuheshimayi bakaji betu mbahulu kamumutu nijisuna jamaya kulubilanji ketu ditunu munda mwa musokwemu bushuwani katwene ni maya kuno to muditungemu katwene ni nzembu to muditungemu shangi chantier mine funfumu mwa katwene bomolo kubalo na shimu bwenze mukatumamba 5 chantier ye mwena 100 jours mwena 100 jours katwene bomolo balo na shimu wela kaina no jibena mioto bena mioto aturi to amba haba chidi batukwata bwanyi kusumba mikanda ya kufuta ya mioto ya mbula mata ngondo ajikumini mwibidi baji batukwata ni mpingeo tragaseri muhita bunyi kurtwasi ki manji kubela kene ko kuto munda mwa mbushima yemu pesera idi segile chauffeur mioto kayene ni donc mienza no buyi muji bashekam katwene ko ni pouvoir katwene ni état de droit mu mbushima yi to badi bakwata chauffeur badi bakwata moto na shoni mikan sibolka no futa bitajito turi ni mitadi mbyoye weji ni mikanda njini mikanda nyoye muji naye bajamba kukwata mikanda nyoye inji musumba ya mbula matadi ya chiji muchishima nyoye yose badi bansakile meme ni moto wanyeo kadima utano junu sumba sinya jiba nulongolela njila simbalongo njila bim na shimwehele kakwane njila na shimwele jibalongolela kakwane njila na shimwele to mikanda nyoye turi ni trakaseri munjila muitabunyi kakwane ni tranquilité na shimwele to chauffeur kana mwa kwemenyeka na shimuntu kumpala kwendo kwa butika bwanya mutulila kokuto yemwe mana na pa transcom wafiki pesera wafiki na shomuleji mikanda kenu kulegele to mwambila chini ngambila mfumu wanyu mema wajitunga jetu tetu ja Kongo utu batetu bonsu bashila mwaji ni bana ni bakola ni balume ni bakaji ni tetu ambato apeta bwetu bukelenga kubyanza byetu bwana tumbuka mujikenga kacha twashala tetu jikenga kinjaje kushika to mfumu kacha watu ambila baposta ni mema byanjinya mema mpeulenga bukelenga kubyanza jikenga jana ni bakaji bakamba jijishika twara tatujibula toni to amafini to abulelela muchisalu mujamu mujima musabanga ujamu binunu jikumi sabanga wa usukula nenda bilamba ndondo wabo kula ujambi nini makumi abiji ndondo wabo achomba katuyicha kuja China bamuna bana bunyi bana bakaja mu muchisalu kalasa kavo mutwambila kawiko uto kajitu tumulomba lanzami nifumu wabwela munemu amuna njila bwi mwama njindo ngolela njila wane nukwendela amuna mushindo njibubali wongolola ni ba mfumu benda bavo mututegala munemu bakabawuni ni ba maweja ni ba mulonga ala kumuna mujojo watozela munemu watikala tusuba tatu sabanga kujimila wabilamba tatu bakachi bakamba timwa kubeta kuchini twasegijila Thank you.